Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 5 de My Dear Hamster Opa. Puedes hacer conmigo lo que quieras basados en el libro. Quería hacerlo de inmediato. Esta es una forma de hacerlo con moderación de mi parte. Va a ser duro para ti, ya que es tu primera vez. Si te duele, también eso sería peor, ¿no crees? No quiero que sea doloroso para ti. ¿Qué? Gai se sonroja. Inserta. ¡Ah, espera! Creo que ya es suficiente. ¿Cómo estuvo, Guy? ¿Duele? Guy lanza un gran suspiro, aprieta fuertemente las sábanas. Está bien, incluso si duele, lo puedo soportar. ¿Aún así, te duele? No diré que lo hagamos de nuevo porque duele, así que hazlo con moderación. Te dolerá después si sigues siendo tan amable. Sabías que eres el único que me dice que soy amable, Kai? Tú también eres el único que me dice que soy dulce, niño. Tú realmente eres dulce conmigo, Kai. Demasiado dulce para que esté a punto de volverme loco. Así que hazlo como quieras, tú. No puedo hacer nada aunque quiera de todos modos. Antes cuando hice lo que quería, ¿no recuerdas haber llorado, verdad? Yo no lo recuerdo. Fue aterrador, muy aterrador, pero no quiero lastimar nuevamente a Kai. Lo siento, aunque prometí no asustarte, terminé dando órdenes con mirada severa. Ah, no pensé que mi relación con Tiu sería así en ese entonces ni en mis sueños. No, mentira, tal vez lo supe todo el tiempo inconscientemente. Mientras me sentía como si alguien me persiguiera una y otra vez, no sabía que me encontraría con un compañero mientras tenía estos sentimientos unilaterales. Incluso cuando nos conocimos, todo lo que estaba haciendo era oír. ¿Quién hubiera pensado que lo que estaba esperando al final sería que me gustara a Guy y que le gustara a Guy? El final es como esta compañía. Los dos estamos juntos. Guy sonríe. Nos adaptaremos el uno al otro en el camino. Quiero decir, somos lo suficientemente cercanos como para llamarnos Tio y Kai, ¿no? Lo sabía. ¿Qué debo hacer contigo, Gai? Nuevamente, se besan. ¿Puedo continuar? Adelante. ¿No te dije que hicieras lo que quisieras? Mocoso, eres seguro de ti. Tio le dice a Gai. Después de un rato, Gai empieza a temblar y le empiezan a salir unas pequeñas lágrimas. Eh, ¿Está todo adentro? No, ni siquiera cerca. Ah. Me voy a mover ahora. Eh, espira, preocupado. ¿Por qué? ¿Duele? ¿Debería parar? Ah, como dije, le he dado ánimo. Haz lo que sea que quieras hacer. Gaile le dice a Tiu: Lo que quiera mi príncipe. Estoy a sus órdenes. ¡Para! ¡Estaba siendo sarcástico! ¡Ah! Uh, ¡Duele! Ok, ok. Está bien. Este guy hizo todo lo posible para aguantar todo este tiempo. ¡Chu! ¡Ah! ¡Duele! Pensar que haría todo lo posible por ser considerado con este guy. Mi Chu es tan amable. ¡Ah! Uh, ¡Chu! Ojalá dejara de mencionar lo amable que soy. Parece que te gustó bastante. ¿No es así, guy? Eh, él se queda sorprendido. Se siente raro. Espera, ahí no. Tu agarra fuertemente de la muñeca a Kai. ¿No dijiste que debería hacer lo que yo quisiera? No creo que Tu pueda controlarse a sí mismo de ahora en adelante, ya que amo tanto a Kai. Yo no hice nada. Puedes decirme que también me amas, Kai.